Hun bangtan hiam a kipan a laitui leh laipuan a kigelh, tuni a takgam hon tungsak a, i thugentu ding bang a inntengnu toh damtak a hong tun ziakin a kipahthu i gen a. Hiai EBC Kanan a kiphuhkhiak nung kum 7 a chinna lawm ding leh a biaknate sang ding a hong pai, a neu pen a kipan a lian pen tanpha, a thakin a vaidawnna chibai kon buk ahi. Program simna kon nei dia, huai kon sim zoh chiangin a, la a pitu, phatna la pitute, BYF te, amau kiginkhawlna zahzah pi dingin a ka hon sam ngal ahi. Gelhluttu Pa T. Dongkhanthang, phatna la pitu BYF, thumkhawmna mipi, report Upa T. Koikhanpau, Secretary TKSUC, phatna la BCD, BTF, BYF leh Pa Khamzanang leh lawmte. Thugenna Reverend L. Khamkholut, kipahthugenna Upa H. Pumzasuan, Chairman TBSUC, phatna la pitute makai in, hun khakna Pastor Thangchinlun. Hiai teng hi tuni tak a i biakna program ding ahi. Biakna leh phatna pitute, amau hun i pe dia, amau la hiai zah sa ne chih zahzah uh amau ko tai pia ahi. Toupa'n a tuni tak hun hoih leh hun manpha pia. A masa in a Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. I tuni tak in a la phatkhawmna i neih ma in a, i aw Pathian biakna i nei masa dia. Nitak pa thum vei kon chi dia. I kidawng tou dia, a ngaih leh a ngaih zaw sem a non dawng di uh. Nitak pha! Nitak pha! Nitak pha! Nitak pha! I kipahhuai sa, Toupa'n nitak pha pia. I saptuam kum 7 chinna bang lawm thei ding in a, i na hatlou takte bang mawisak lai nei. Amah nitak pha petu Pathian lai a i sep in a, amah i phat thakthak ahi. Aw vanglianpen, Hallelujah, hon pak ung e, Immanuel. La biakna i neih ma in a hi, Pathian kiangah kipumpiakna leh i hunte latna thumna i nei masa di. Toupa, na itna na hoihna teng tangsak in, tuni tak in a program laitui leh laidal ka gel uh himahleh Toupa, tuni'n Toupa na biakbuk siangthou te'n hongsak a, nangmah biakhawm ding a na mi siangthou hiai zahte non pi khop man kiang kipahthu kon gen ahi. Nang a ding a Toupa, chinglou leh ka hun zatte uah nang hon taisan a hon mangngilh kha himahleh Toupa, ka hinna hatlou takte uh leh Toupa, ka sapumte hon kepbitsak a, na biakbuk siangthou ah Toupa, a utte'n be thei lai ding a, hun hoih leh hun manpha zalen tak non piak man kiang kipahthu kon gen ahi. Tuni tak biakkhawmna kon neihna ding uah Toupa, na thu na la'n houpih a, khat leh khat Toupa kipahtawi tuah a, nangmah lam a kalsang zaw tawi a, hat zaw sem a kalsuan theihna ding ka program zat dingte uh nangmah khut siangthou in kem sandamtu Jesu min kon thum hi. Aw vanglianpen, Hallelujah, hon pak ung e, Immanuel. I la gelh uah projector lam kikap ding a, i hon kikap lou leng kigen thoh ding ahi. Huaiziakin a Pathian min thupina ding a i theih zahzah in a amah bel leng i chi ahi. Kanan IEBC kum 7 chinna mei mu thei a, Pathian in hon pi ziakin a kipahthu i gen ding a, maban a hon pi tou zelna ding a leng i thumna phawk lehang. Huan a tuni tak a i thugenpi ding bang leng i thumna phawk in a, eimah mimal chiat kilan in leh tua kisakte sam in a thumna i pan di leh. Nangmah tel lou Toupa, nangmah tel lou Toupa, nangmah pina kingai Toupa, tua in a i Pa hi Toupa, nangmah mai lung ka pai ding. Na thumnate non dawng a, non pia non kep ziakin na kiang kipahthu kon gen ahi. Tuni tak a nangmah bia ding a kong kisakna uh, a bul akipan a tawp tanpha, nangmah kithuahpihna hon sawlpiak, nangmah min thupina ding a hiai biaknate kon zawh theihna ding un, nangmah khut thah leh thilhihtheih a hong kikensak in, Toupa Jesu min kong thum hi. Program a ban a pai dia. Report a chi ahi a, himahleh huai i pe nai kei dia, phatna la BCD leh BDF te a kizom in a, phatna la present ding in amau kon sam dia. Huai zoh chiang a Upa Tikhoikhansau in a report na hon pe ding ahi, sam nawn ngai lou in a. masa in EBCC Kanan birthday zang ding paite tengteng na vek un chibai, Jesu Khrist min in Toupan vualzawl hen. Nikum 2015-na kum 6 chinna i lak in a, kei kia nungah awk in non koih ua, tuni tak in a level, unaupa Pausong toh, unaupa Maman toh, unaupa Biakthawm toh, kei toh, heutupa sim lou in a, mipil li vel om ahi tuak in ka hih sim ahi. Kum nawn 2017 chiang a, a kum giatna report bawl hi chiang a leng, necktie awk ding chih kha ka kihanciamna masa a, Christmas hong chia leh awk zel, kum khat a nih vei kan kiawk bal lou ahi. Report company a, 2014-na kum 5 chinna, kum 5 sung report i pia, tukum a level kum 1 sung report hon pe ding ka hi. To the Chairman, Tualsum Baptist Saptuam Upa Committee, EBCC Kanan New Lamka. Subject: kum 7 chinna report tomkim. Report in a huam sung, date 15 September 2015 akipan a September ni 15, 2016, kum 1 sung ahi. Zahtakhuai Pu, nang leh saptuamte kum 7 tonmel hon musak Toupa min ka phat a, pahtawina sangpen ka pia hi. Upa bial 10 apan hong paikhawm saptuamte na vek un chibai aw. EBCC Kanan Saptuam Biakin, date 15 September 2009, Seppakh ni, dak 11 AM in Reverend L. Khamkholun, General Secretary EBC in, Pa leh Tapa leh Kha Siangthou min suangin honna leh latna hon neisak a. Tuni tan Pathian pina leh heutu masate kha nungzui in, paitou in salam leh khalam ah khanna thupi tak kinei ta hi. Saptuamte vek huai pankhawmnate uh ziak leh Toupa honpi dan i saptuam dante uh tangpi hiai bang ahi. Tulel saptuam in om za 240, milip om za 1491, pasal 683, numei 808. Upa committee tutkhawm za, kum lui in a September 15 akipan a Christmas, December 31 tan in a 11, tukum in a 23, a gawmkhawm 32 kitukhawm ahi. Kum 1 sung in a naupiang za, kum paisa in a 11, tukum in a 24, a gawmkhawm 25. Misi za, kum paisa in a mi li, tukum in a sagih, a gawmkhawm 11. Dan siangthou a copy nei za, kop thum. Dan siangthou a copy nei za, kop sagih. Baptisma tang, kum masa September apan December kal in a khat, tukum in a 48, a gawmkhawm 49. Hong pem lut za, nikum in a ni 8, September apan December tan in a, tukum 33, a gawmkhawm 21. Pem pawt za, mi 15. Sepsuak in khatte, baptisma kul, chia baptisma tanna ding tengki. Nihna a biakin nunglam a an hon buk, pastor quarter, computer leh a printer la gelhna, hiai a kal in kilak zel ni a kha be ding. Sunday school tutna, hiai a number gelte a 30 zel kibawl ahi. Tuipang, kuana rickshaw, MN02016. Sorry, MN02016. Salphate galna, Upa Sasa gam leitang humbitna ding in a hinna pia salpha mi kuate, date ni 9 October 2015 ni in, auto li zang in mi 36 hospital a va kioh a, teng 100 leh galhang kuan kua va kipia hi. Joint sitting, gamsung buaina toh kisai in, date 11 October 2015 in, EBCC Kanan biakin ah, EBC, PCRR, ZPCS, CBA, YPA, PTC, ZYA leh VDC makai tuamtuam, mi 34 paikhawm in meeting na kinei hi. Kial panpihna antang, Lamka Sub Division heutute deihsakna in date 18 October 2015 in mi 30 te kiang antang bag 11 kihawm khia hi. Date 27 August 2016 in mi 40 te kiang antang bag 17 kihawm khia hi. in ankuang, Pastor Quarter bawlna dingin ankuang date 15 February 2016 in nuina kinei a, mi phatuamngai, mimal leh pawl tuamtuamte apan panpihna in sumpi simlou in teng 100,569 tak kimu hi. A sumpi simlou a i punna hi. Ankuang um dia hon chial hohnate, EBCC Khominthang biakin bawlna hi. EBCC College Veng naupang chialpihna, NLBC LM Veng electric drum chih dan leh a leina di uh ahi. Hon panpihte, Pastor Quarter bawlna hon panpihte, EBCC New Delhi, EBCC Central Delhi, EBC Lamka South Division, EBC Headquarters Dorcas Hall. Pastor Quarter date 19 June 2016 Pate ni in Reverend V. Nenglian, DS Lamka South Division in honna leh latna hon neisak hi. Pastor Quarter lamna ah Tuensang Baptist Mission Committee in toilet a glass tanpha a hon lei ua, kipahhuai sa hi. Tuensang Baptist Dorcas Fellowship in quarter tunglang va ban ding pia, banah parda leh Dunlop te hon lei ua, lungdamhuai lua hi. Sunday School Hall tuang bawl. Tuensang BDF te panlakna in sumzonna nei hi a, Sunday School tuang cement a zutna saptuam mipi'n date 11 leh 12 July 2016 ni in kinei hi. Saptuam upa dia telching. Division kum sung khawmpi deihna in, deihsakna in saptuam kemtu ding upa nih hiai nuai a telkhiak ahi. H. Pausuanmung, H. Nanglianthang, upa i kan ding leh ordination ngah ding ahi. Ahi. Saptuam ding thak vena, EBC sung a thalte, date 28 July 2016 nipi ni zan in, saptuam pumpi in vena kinei a, hiai nuai a thilte kipia hi. Taubel khat, kettle khat, mission box 60, BCD labu bu nih, nou dozen khat. Saptuam a mi poimoh hon mualliamsan. Tual upa Kikhenpu in date 3 October 2015 in hon mualliamsan hi. TBS UCM member leh Tuensang Baptist Mission Committee member muanhuai ahi. Saptuamte'n i sun thu i puang hi. Hun bit a Pathian nasem dia lohching thakte, Pastor K. Kinkhanthang, EBC a sem. Pastor S. Thangbiaklal, EBC a sem. Miss Lianbiaknem, Missionary, FMPB. P. Daimuanlian, Pastor CBA. Amaute kipak hi. Tutna man di pia, EBC Mission Compound te'n biakin tutna man ding, date 24 July 2016 nipi ni in, biakin ah thawhlawm kidong a, ngah zahzah kipia hi. Department tengteng in mahni department ni bikte, pate ni, nute ni, tuailaite ni, naupangte ni, chihte leh tualsung khawmpi leh chialpinate nei in om a, phatuam thei pen a zat ahi. Kitate tuamtuam sai in kipahman tampi hawmkhiak in om hi. Department chin year plan leh budget guan a omte tamzaw tham sepsuah leh muh in om ta a, a sepsuahte uh leh thil tuamtuamte uh kigen thei vek lou hi. Masuan zel, Baptist Youth Fellowship pawl in kum dang sangin naktakin pan la ua, thu leh la lam kisinsaknate ah masuan mahmah uhi. A diakin BYF choir member te'n Imphal Doordarshan DD ah la va khum ua, music album leng bawl sawm un kisam un ten uhi. A uh theih pia ding huh tuak lua. Ministry toh kisai in Gospel Outreach Tour pai a, Zodawn lam zin sawm uh thumna delh zui ning. Tuabang kal a BDF pawl in leng, tuailaite mah bang in la pawl khawm ni ahihman un, om maimai tuan lou in, la pawl action khatvei vei hon sa et zel uhi. A lamdang mawngmawng in, BDF tualsung khawmpi in, hiai nuai a paute la kidem kiap uhi. Sap pau, Karbi pau, Vai pau, Meitei pau, Nepali pau, EBC Mission Field te a paute pansan in. Department tuamtuam a heutute'n mipi'n muang a hon telna uh theisiam in, a nuam leh haksa Pathian gam nasepna mipite a pan theih tawp un hon makaih ua, mipite leng hotute hon pi dan zui siamin tuni tan saptuamte masawl leh khangtou ta dih hi hang. Hiai tunga teng report ka hon bawl thei ahi. Kimlou tampi om ding hi. Toupa'n kum tawp report pe thei dia saptuamte hon pi leh tua sanga kim zaw in bawl theih sawm ni. Saptuamte malam kalsuanna ding saupi nei lai i hih manin Pathian hatna muangin amah kimakaihsak ni. Saptuam phungvutu leh saptuam hoihna dia panlatu hi chiat sawm ni. I pankhawmnate uh leh i kithutuahna khauhual uh kuaban khah sual louin len kip deuhdeuh ni. Kipak, i pa Pi Khoikhanpau, Secretary, Tualsung Baptist Saptuam Upa Committee. Date Kanan, ni 15 September, 2016, ni nga ni zan. Hiai kha tuzan a report kon piak hi a, sum lam ah leh bel zan zek in a finance, audit report leh za a, sum lam i report kibawl theilou ahi, kipak e. Kum khat sunga i khandan leh kiamdan report ngaihna poi tak i ngai zou kipahhuai sa. Special number nih nei lai a. Masapen in BYF te'n hon sa ding a. Huai khit chiang a Pa Khamzanang leh lawmte'n hon zom ngal ding uhi. La i sak khiak tengteng tungtawn in a Toupa min thupi phat in om hen la. Tun a i thutak ankuang luitu ding Toupa vualzawlna in a hun ka pe ta ahi. Pathian hehpihna thupi bek ziakin a, hun bangtan hiam paita heutute'n a program a gel uh, a tak a mu thei ding hiam tak manin, hiai tan hon pitu i Pa Pathian kiang thupina, pan leh pahtawina pia in i kipahthu i gen ahi. Tua ban ah tuni tak a saptuam kum 7 a chinna lopna kipahthu genna hun a, tuate tengteng na vek un a, a thak a hon nampai Jesu Khrist min in chibai hon buk ahi. Chibai kibuk chiang i tiat deuh leh hoih a. Khenkhat ken chibai hon chi chiang a nuam ka sa kei ken a. Mi kihou leh tiat deuh di dan ahi a. Kichibai, kihou in kileh ngat san chih khong a hoih lou ahi diam ka chi a. Tiat deuh di na hi dan ahi chih ngaihtuah sak a. Bangteng hileh tuni'n a Pathian hehpihna ziakin a saptuam in a non thawk ua, saptuam kum 7 a chinna program a hun zang khat in non seh man un hamphathuai kisa in a, kipahthu a thak in a kon gen ahi. Laisiangthou mun bangzah hiam pansan in a Pathian toh i kikum dia, thu khotang ken khat leng gen thou lehang i chi a, Laisiangthou pansan dite sim masa lehang ka chi ahi. Tanchin Hoih Matthai bung 16-na. Tanchin Hoih Matthai bung 16-na, tang 16 akipan in a, 19 tan i sim di. Chanchinhoih Matthai, bung 16, tang 16 akipan 19 tan. Masapen in a huai sim ding. Pathian thu i ngaikhe ta di. Huan Simon Peter in, Khrist, Pathian hing Tapa tu'n ahi, a chi a dawng a. Huan Jesu'n a kiangah, Simon Bar-Jona, Jona tapa chihna ahi, hampha chia. Sa leh sisan in a hon theihsak na hi kei a, ka Pa van a om in a hon theihsak na hi zaw ngal a. Huan ka hon hilh ahi, nang Peter na hi, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding a, misi khoput kongkhakte'n huai a zou kei ding. Vangam tabite ka hon pe ding a, leitung a bangpeuh na hen van a leng hen ahi ding a, leitung a bangpeuh na phel van a leng phel ahi ding, a chi a. Nasepte bung 2-na. Tang 41 akipan i sim di. Huan a thuzui peuh in baptisma a tang ua, huai niin mi 3000 khawng behlap in a om uh. Huan sawltakte a hilh in, kithuah in, tanghou balkham in, thum in phatuamngai takin a om nilawp uhi. Huan michiin a lau ta ua, sawltakte'n thil lamdang leh chiamtehna tampi a hih ua. Huan a gingta peuhmah in bangkim a kikop khawm uh. A goute uh, a thil neihte uh a zuak ua, a deih dong ching lel chiat in a vek ua kiangah a hawm zel uhi. Huan niteng lungsim mun khat in Pathian biakin ah phatuamngai takin a om zelzel ua. A inn lam uahte leng tanghou balkham in nuam leh lungkim in an a ne zel ua. Pathian a phat ua, mi tengteng kipahlam in a om uh. Huan a hotdam lel peuhmah Toupa'n niteng in a kiang uah behlap sak zel. Nasepte bung 20, tang 28-na apan 30 tan i sim di. Pathian saptuamte ama sisan a deihtel vak dingin, noumau leh na heute uh ahihkeileh Pathian belamte tengteng tuh pilvang un. Kha Siangthou in a tungah nou heutu in a hon bawl hi. Ka pai nungin mi hangte na lak uah a hong lut ding ua, pawlte a hawi kei ding uh chih ka thei hi. Noumau lak a mi nangawn nungzui pawlte amau lam a kaimang dingin thutuam gen a hong om ding uhi. Pathian in a Laisiangthou simte thakin i tan hon vualzawlsak hen. Pathian hehpihna ziakin a, i saptuam khangtou zel in, saptuam lian deuhte bang kintuan zel a, huan a division lian deuhte bang kintuan thei zel a, i om a, i khanna ding khat in te, chih hi lungsim a om ngei a, chih mah bangin a, Pathian hon pia, Hebron akipan in a, khandan khat hong pai in a, tuni chiangin a, lungkham tak a khang thei ding i behlap om manin a, kipahhuai ka sa. Huai a, heutu makai tampi hon pia a, huan a mi kizang thei ding, saptuam lian deuh na om kha leh kivalsak a, zat thak mi tampi, zat thei a, a om khawng i muh leh, hamphathuai, kipahhuai ka sa. Tulai a ka lungsim a, tua mah maban khat hong lut simsim a om a, huai tuh, division North leh South, Lamka North leh South division hi nih nih suah tuaksakna ka lungsim a hong gingging a, ka gen khelh nai kei a, Pathian leh masak leh hun lemtang khat a genna khat om diam ka chi a. Lamka North leh South hi division khat thuak dingin a lian tham sim a, hithei leh, North Division tua dan in om henla, South Division leh tua dan in om henla, East Division chih dan deuh khat hiai a, New Lamka huam sung. Hiai Zion akipan in a, huai a, mun hoih tan kikal sung lak vel a headquarter neihna khat om thei leh bang a chi lou chih hoih ka na ngaihtuah tuah. Huan a Bungmual a, Bungmual lam deuh a, West Division chih khat om lai leh bang a chi deuh ka chi a. I kikol dan hong lian sim a, sum leh pai bang a tam chiang a, zat dan bang siam deuhdeuh in a om nuam a. Pathian gam ading sang a, ei lam hamphatna di bang, nopsakna di bang zat khak pai lam ki khat om ahi. Tua manin tua dan om louhna dingin a, saptuam hi division bang leng behlap tuak hilou hiam chih ka lungsim a leh tin a la lian a. Na ngaihtuah khol unla, thumna bang phawk leng hon ding ka ngaihtuah hi. Tua ban a, local saptuam, tualsung saptuam ah leng, veng nuam bang a lian lou sim lam ahi a. Tua biakin lam a ta lou ding sa hi va hi. Tua manin mah bang leng, khat in tuan thei lai hin ka ngaihtuah. Pethuel te'n a khang zek a, huai a sports complex kiang zul a, gam kileisa khat om a, huai san tak a, biakin lam di kisa dekdek sim un ka thei a. Hong kisak neu leh lamethuai ka sa. Tua ban a huai a hi mun hoih khang deuh lam a, mun khat a kilei a, plot 10 leisa om a. Huai tuni chiang in a puah nailou deuh in om a, kim a kiang a mi teng ta diam kei ka va hoh ngei kei a. Lungsim a i ngaihtuah di poimoh mahmah khat na di hi'n ka ngaihtuah ahi. Tua banah Haiah Laimanai area a saptuam mun khat a kilei a. Huai ah, Langkawn lam pai tou lehang, taklam pal e phei chiang a YPA hall lianpi khat i nei a, huai kiang zek ahi, huai khat zek a om a. Inn bangzah hiam huai tuam a om a, tua banah hiai pam deuh a Caesar Clinic inn lam a, inn luah khong leh chia teng khenkhat a om a. Saptuam hi a kiding sak hak sim ta. Tua dan a hong hilou hi hoih kei deuh chih ka ngaihtuahna lian mahmah ziak bel. Biakin mun kilei khin ahi ta a. Huchi dan a om lai in a biakin lam di ding dia kigen chiang a, a mun a omte gei in hi haksa sakna zek a nei ua. Huai hi a ngeina mah hi a. A ziak bel saptuam hong din hial chiang a makai hi tua pan kichi kha, nidang a kuk tum a pang i leh tu chiang kha kawng dik kawng tum bek a pan ngai sim. Ahihman a tua di kha ngap lou sim in, midang bang in a hih thei leh chih khong ngaihdan a nei ua. Huan a huai san a biakin kai thei leh lamet mahmahte kha, khenkhat kha, a Langkawn a nai zaw kai lou huai a, Game Village pek a va kai thei. Hi viau lamdang ka sa. Huai lam a chairman va pang bang om kha thei dan ahi. Huan a Langkawn a kai pawl a nai zaw, Langkawn a kai pawl a huai a kheng a va kai pawl om, lamphel a kai suk pawl om chih dan a kikhen ua. Tua hi keptuak mahmah hilou hiam chih ka ngaihtuahna a om a. Pathian hehpihna ziakin a, heutu makaite leh lungsim a nei in a, saptuam khanna di poimoh mahmah khat hi, i kintuan theih zel bang in a hi dan ahi, chih na ngaihtuah lehang. Huan i kintuan chiang a lungsim a kibang vek kei a, picing vek lou hi ziakin khenkhat teupa khenkhat bang hi, bia lou kikhen khak chiang a, na sak a sa pawl a om ua. Lamdang ka sa ahi a. Huai saptuam hat kei deuh ve aw, chau deuh ve aw, ken ka va kem di chi thei leh. Chih khong ka ngaihtuah. Biakin i kiang zek a, inntuan chiang a kai ngap loute missionary in kuan hak na mahmah chia chih bel ka ngaihtuah. Huai poi ka sak mahmah khat ahi a. Nikum lam in a, biakin kintuan tuan lai in a, upa thum hi mun khat a ut bil bel lou in a om ua. Min chite kei leh kha se mai di. Huan a langkhat a tou ba biakin hong tou hi a, tua leh kai di lem tang nawn lou mah ziak bel. A tung a kipan a tha leh na thoh kha lou, thoh lou, na thoh lou, na pang kha na, na teu talak lou chiang ua. Va kai nawn phing di haksa hi mai thei. Un mahmah lou na mah, bial khenna amau sukha dan in a mah. Huchi lai in a Upa Langzathang chairman, BOT chairman ahi lai ahi a. Amau lai tampi saupi tak un a ziak hon gelh ua, ziak khong tampi hon gelh ua, kilawm simsim khong. Huan a la haihuai sim bang leng hon gelh kha ua. BOT a kigen a kigen khawmkhawm leh, heutupa lah hoihsak dan hon dawng hen, chi'n board chairman hon chi mawk a, chi'n hon pe khe suk ua. A nitakin ka ngaihtuah tuah, ken leng, a zing chiang a dawnna khat ka gelh a. Upa, hiai hiai teng thum. Kuamah en sawn lou di. EBC saptuam omna a utna peuhpeuh leh ken a kai thei di uh, chi'n order ka suah. Order ka suah. Ahihleh amau a kipak mahmah hi din ka ngaihtuah. Nitakin a theitui bang hon tawi ua. Heutupa vaihawm siam mahmah chia. A eng hoih diam a hoih sai diam chih leh theih khut lou sim. Kei leh kei ka kithei chian zou kei a. Himahleh, hiai teng thum kuamah en hetlou di. A ut utna i mission na kai thei di ka chih leh. Kipak mahmah dan hong om ua. Huai khit in a, a saptuam a inteng mahmah upa khat hong pai a. Heutupa, lai uh chiang a suah mong. Midangte leng ut zel leh i bial khen phatuam lou di lou hiam, chi patau in a buai nong buai a, khawl di. Huai i upate thum kha a lungsim kochik mahmah hiau in. Ei lak ah amau midang, amau bangbang midang omlou na di ahi, ka chi a. Tuni tan leh omlou hi'n ka thei, kipahhuai ka sa hi. Huaiziakin a saptuam a hat loulou ka va kem di chi thei upa bang kha mi deuh bang nei lehang. Pa toh bang nei lehang. Tua la te bang leh huai lam a heutu in ka va pang mai di, kei toh khat suk la pi tun ka va pang di, ka va bawl hoih di chi thei bang om leng. Na pan phat dan chih ka ngaihtuahna om a. Tua bang lungsim i nei poimoh mahmah ahi. Division bang leng kikhen dek tu in North leh South kha haksa sa sim ua. Supna tampi bei di, chih khong a tuamtuam hon gen uh himahleh, Pathian muhsakna khat hon neih ziakin a, sum leh bei mah di, mun leh mual lei liang a. Huan a, mi kizang lou, kizang thei di tampi lak a te hong thou khe di, hong kizang di. Naktak a mi committee double a omte kha, a niam hat tuak i lou kha manpha di e chih kha ka panna bel uh khat ahi a. Chih mah bangin Pathian hehpihna in a kipang khial lou lou ahi mai diam ka chi a. Tun a leh, huai division lian tegel nih kisuah lai leh, bang a hiam Mizoram hiam chih khong sa lian tam lai maw. Imphal sa lian lai manin, kitou riak thouthou di. Huai chia, mi tua kizang thei zah leh nih hong kibehlap chih nai tu. Huai chia leh saptuam i khang ni ka ngaihtuah. Huchi lou hi, ei gam leng mawk khan kei dia, ei mi hi thakhat toh kibehlap khol lou mai thei hi. Chih ngaihtuah chiang a, huai ban leh lungsim a om a tuni'n a kipahhuai ka sa. Kei ka dan saptuam maw leh, a din tungin a sana zek zek kiphukha mahleh Pathian leng sak ahi dia. Heutu makai, ei saptuam toh heutute lak ah, a pil pen, a siam pen, hi vek khol kei mahleh leh, lunglut taka, awlmoh taka ngaihtuah, huai mun lam a teng a, inntek taka pang thei ziakin a, i saptuam a khang a, lam ka sak mahmah tuni ka ngaihtuahna om hi. Kum 7 sunga saptuam a inntuan a, mun dang a, mun hoih zaw tham nei a, biakin thak lam a, hichia pung hi, khovel a leh om diam chih hiam ngaihtuah. Ka dan saptuam hi, khovel a neu lou hi, chih ngaihtuah sak a kipahhuai ka sa hi. Sawtlou chik kum 7 sungin a, huai a i ding a, huan a tua kum 7 chin tan a kikal sung a, huai a biakin mun leh sa lian zaw tham i nei a, huan a biakin hoih zaw tham i nei a, member leh a leh tampi na puan in a ngai, khawmna pen ahi kei, zing khawm sa tawp deuh leh mai thei e maw. Huchi dan leh tuni chu i zung ding a bang i kha a. I tup dan leh ngai thei leh numei leh pasal i kihil khen deuh leh hoih deuh chih chu ka na ngaihtuah mawngmawng a. Pasal deuh te hiam leh lam deuh tu hen, numei te lam deuh lam kihil khen deuh leh biakin a. Kiching vek lou ziakin a khat leh leh na houlim tuam nuam bang om kha pahpah. Tunau Gangte te'n a, biakin sung a leh nunglam tak a i kichun ai leh, Setan toh kichung khawm ahi, a chi ua. Biakin sung a leh nunglam a i tut leh Setan toh kitu khawm kha ahi, chi dan uh ahi. Piching bang leh na houlim tuam khan a, thu tuam la tuam na gen kha thei uai, a chih ziak un a ngaihtuah tham mahmah in ka ngaihtuah ahi, vel tham ahi. Huan a tuni tak mahmah i activity, phatna laisakna, naupangte la bang leh thupi ka sa, huan a, Dolka lamte leh thupi mahmah, BDF te a, huan a, tuailai BYF te bang leh hoih mahmah, tua khit chiang a, veteran singer te bang leh thupi ka sa hi. Veteran singer kei huai dena te kha, nidang a la siam lui, la sa lui na hi un chin, midang tuailai te'n la non saksak chia lung hong leng in hong kipan thak sim dan uai. Tua sa tuailai te'n hong pan un la mahmah tua sang tam zaw di dan uai. A hiai lak a kha bang ziak maw mun chin a thou khen nai lou min chin. A pang sa deuh teng kha, a vei deuh teng kha hong kipan uai a. Huai ziak a, tuailai te hah pan a la pawl i hah pan ngeingei leh tua te kha hong kibehlap deuh chi dan ahi. Huai ziak a amau leng, sukha di hi chih phawk lehang, uthuai ka sa, huai ziakin a, tuni'n a, saptuam kum 7 kikal sung a, biakin mun hoih zaw tham, a lian zaw tham nei a, huai khit chiang a biakin hoih zaw tham nei hi, khovel a om diam chih sial ahi. Huai ziakin Kanan saptuam hi, Pathian in hon ompih ahi chih, a thakin phawk leh uthuai ka sa. Huan a biakin lamdang bang leh pel hiaihiai a, khatvei chei deih khop lou a paka i lam hun tom tham na dia. Paka bang leh hon luanna khat om nai dia, kei phaw a kithawn lua, a zak a haksa. Thumvei khong ging tuan in chin a nunglam a i tut leh, i za thei phalou dan ahi. Hong kithawn thei mawk in, a koikoi lak hong deng thei hiam a, a gen leh kithei bul mang lou sim a om khak Sunday school lak chiang mahleh, za lou sim a om thei, a ging za in a thu za lou om thei ahi a. Huan a kisak dan in leh thupi hi mi chih ka ngaihtuahna lut a nou, na ngaihtuah khawm uh hia ka gingta tu, huai lam pang i hon theih di na kibawl a huai nunglam toh. Huai omdan tak tu, tunung chiang a, mi leh kibehlap ding, huai phet leng lou khawmpi leh la di, chi dan ahi. Khawmpi la ngeingei di, chih na lungsim a om hi dan ahi. Khawmpi la chi biakin a kita lou di, chi a la hiai lam te hon theih di. Chih kha lungsim a upate'n na nei pah uai a, nei di mah hi. Thupi ka sa. Huai ziakin a, kita lou di mah hi, ka chi a. Huan e sak mahleh khatna di hon tak ahi a tu mahleh, kong khawdah chiang a, ka gintak lou pipi khong, lompi khatna om hi vo mel, thei sa khong. Koikoi hiam a i muh khak te bang na om dan ahi a, tua bang leh hoihna mahmah in ka ngaihtuah Pathian hon sung khawm a. Paite pau thouthou leh pau, a kawi dan bang, a san a niam bang kibang khin khollou. A nou mahleh na hoih lou dan ahi. Nidang in tawlkhat hi, bukpite amau kei lou teng siang lua un chin. Midang lungsim la thei phalou uai a chih lai uh om a. Tu chiang chu kikhek lou kha maw. Huai lai a kha, pastor bang leh khat kia la pension zen a na op uai chiang a. Kha thei phalou dan uh ahi. A lungsim leh khek theilou sim uai a. Hileh, Paite pau thouthou ai chia Lamzang pau deuh, a Louzau pau deuh, Tuichiak pau deuh chi khong. Chia kha, bang hiam hong kigawm khawm chiang a. I lungsim leng, hong kipawl in chin, tua khat teina khat om mai a. I va ngaitang lamte, dah lou ding a va kai ngaitang lamte hi, pil deuh ahi, kichi na ki deuh. Bang ziak hiam chih leh, amau a, huai va ngaitang leh, a va ten mon a pil pah buih hilou chin. Bengali te bang ziak toh va teng khawm un, Assamese te toh va teng khawm un, Meitei, Kachari Meitei kichi chala mahmah te toh va teng khawm un ahi. Tua ahihman a tua teng toh chia lungsim a, kiguk elna khat. Maw, kichouna sim khat om in chin. Huai lak a khosakna dan hon gelh chiang kha, amau pilsakna hi dan hi maw. Lamdang mahmah hi. Khenkhatte'n chiamnuih thu in a, tui luang tui dawn khate zaw tuam deuh ahi. Chi'n a tui luang tui zaw ka dawn khol lou deuh ahi. Huai lui lianpi tui chu kine khol lou ahi. Himahleh, huai lam a, hichia mi tuamtuam, ngaihdan tuamtuam, a pil tuamtuamte toh, suangtuahna ngaihtuahna chek ki-elna sim khat a om leh, huan kha mi hon pilsakna hi dan ahi. Ei lak kia khangkhia sang a, vai lak a khangkhia bang, Zedang Lamka a khangkhia bang leh tuamna khat uh maw chi dan deuh maw. Huchi bang dan maimah in a, khatveivei i kihel bang leh na hoih lou dan ahi, a chi uh ahi. Huaiziak a Pathian in leng mihing piantung lai a, kinai lou kiten poisa lou chiang khang chu, a tawp chu, kinai lou kiten hon phal nawn lou ve maw. Sisan kinai lua, pa unau, nu unau, chih khong kiten hon phal lou maw kei ve. Leviticus 6 sim leu chin. Huai om ahi. Huchi bang dan hong om suk ahi a. Hichia mi tuam deuh, neu kha sisan kigamla deuh bang kiten leh, khuak bang leh hat deuh, pilna bang leh om ahi chi dan uh ahi a. Kinai lou zen kiteng hoihlouhna chu, nidang in a London kumpite lak a Henry te kha thupi dan thupi mahmah mai ua. A Henry beh lou himhim, huaite lou him toh, kiteng di kha deih lou. Amau kei lou, chek kichi lak suk a om a tawp lam a, khangtawpna lamte kha sisan kinai luat ziak a, a hai lai lou, a pil lai lou. Tu mai moih nawk a, bang ngaihtuah leh chih theih mut lou, chek kha a langlang en kual kual khawm mawk chi dan. Chek kha koi a buai mawk uh, chi dan mai chi uah hi. Dik mai thei tak ahi. Guite te, hausa masa, pil masa ziak un a, amau leh amau lou kiten lou, ana ut lou lai uh om a. Amau bang leh kho khenkhat a, a khangtawp a bang se sim mawk ahi lou maw. Huchi bang dan om theih ziak in a, khang kipawt zek chih khong leh na hoih dan ahi a. Himahleh, Pathian theiloute khong toh kiteng pawt ni chih chu hilou ka hi. Gingtu leh gingtu kiten di, Christian leh Christian kiten di. EBC bang leh, EBC mite bang evangelical mah toh kiten di ahi. Evangelical loupi khong toh bang kiten mawk hi buaihuai. Doctrine kibang deuh kiteng ni ka chihna dan in na ngai un la, i hong za thak di. Ka chihna di dan in na za. Amau leh na kithei sam uh ahi. Huai bang dan deuh om sim ahi a, huaiziak in a, lam tuamtuam a pilvanna di om a numeite hi. Hansakna kha pasalte sa mai ngal zaw hansan zaw vai numeite. Adventurous zaw tham uh ahi. Kawlgam vaigam pan leh pasal khat a lungna ko leh va zui vengveng mawk uh beh leh phung tanau laina om lou. A lu ne zek hen la china hen lai leh a kiang a houpih khialkhial di lou maw khop a leh. Poisa lou dan in numeite hi, a loupina khat uh om ahi. Hileh a hoih pen ahi diam chih chu ngaihtuah tam di khat om ahi chih leh gen dia. Huchi dan khong, thu khotang hileh, i chi ahi. Kipahhuai ka sa, Kanan saptuam hi, Kanan gam bawngnawi leh khuaizu luanna gam ahi a. Tun luang nai kei leh luang khong dia hi. Chih leh ngaihtuah dia, khovel hong pai tou dia. Hiai a, Kanan gam hi, nidang a mi masate'n vangam dan in la na khua et kei mai ua, khatveivei vangam lam etsakna sim toh kilakna mahleh. Kanan gam kichi hi vangam hihsan a leng. Christian preaching. Huan a Christian preaching, Pathian mi preaching, gal dou thei, mahni a ding thei, melma sat thei, melma dou thei. Chihna mun nei chih ni ka maw, Laisiangthou i et tak leh. Kanan a lutna uh Joshua hiai a lutna uh ngaihtuah chiang a. Tua dan in melma dou theihna mun, melma dou theihna mun ahi a. Huchibang lak ahih ziakin a, huai lak dinmun a om na hi uh. Chih mangngilh kei leu chin ka chi a. Huan a ka lungsim a nang lut ka di tuailai lak se. Pilvang mahmah ngai di hi. Lamka zang kichi kha in ahi a. Pathian hehpihna ziakin a vualzawlna tang, innkuan kikol siam deuhte hi, hong lawhching mahmah ua, a hoih a, masawnna mun ahi, vualzawlna thupi tak tanna mun ahi. Himahleh langkhat ah, i singtang innkuan mah kikol a, hiai phaizang deuh pilvang huai deuhte thei khollou nu leh pa bang leh na mawl zek khai maithei. Ahihkeileh naupangte bang leh, mi khosak dan teng, mi hihdan teng hoih ahihkeileh va la sawn dek kisa bang om chiang a, innkuan khenkhatte chu, Lamka zang a kivui gai deuh hong kuan hi leu kilawm. Bang leh om thou ahi. Tuailaite bang kivui vui maimah, chibang om thei manin. I pilvang mahmah dia. Nek leh dawn, tep leh muang, thil chin chih khong ahi. Tuailai lakte hi Kanan a omte hi, hong pilvang mahmah un la. Kanan a a lut ua, melmate dou a, amau tungah vualzawlna panla a om a. Pathian vualzawlna tang a, Pathian vualzawlna lawhching mahmah mai bawngnawi leh khuaizu luang taktak hi mai ahi. Etsakna dingin a, lamdang mahmah tulai chu grape, grape na na mu chiat in ka gingta, grape i chih kha. Grape gah hi, kei bang chu sengpi khat in pua leng tampi puak ngap sim ka hi. Hileh, huai lai a, Kanan gam a va lut lai, Toupa'n vualzawlna piak leh, grape bawk khat kha pasal nih in zawng ei ve huai maw. Paul a hi pial dan mah hi. Huai leh ken Pathian vualzawlna i tan leh tuh, lohchinna thupi tak om maimah ding ahi chih ngaihtuah leh a ngesan a leh, lohchin theihna mun ahi. Hiai Lamka zang a om a, lohchin theihna mun ahi. Esana lina khatna, laizilna lam ah leng lohchin theih ahi a, sumsinna lam ah lohchin theihna ahi a. A huai thu khat ka sa, huai zoh leh a pai lam khat ka sa. Hileh, Rek Society te pawl a, ai, zah lou gen leh chi leh chi ding a. Chi maw leh a nong kha kun ne sa da kiu la. Zan lam a nai chik a bang khat ka nawlsak leh, ka nawlsak pa na, 300 kon ngen maw. Lamdang sa lou si ding a, tua dan ngen in a mu di leh chu, ni khat a tu sang bang ziam lou khe ding ta kei leh. Ki di mai ki lou ka chi ka na moment. Zan zek a thil khat ka puaksak nawn leh, a mi leh ka theih luat khat zaw hi zaw, pau thei sim khat zaw hi. Huai, sia bawk in lak lam deuh te hi. Pau thei mahmah khat ahi a. Ban hong puaksak a, ban bawlsak khat ka puaksak ahi a. Bial niam tung in, bangzah dia ka tin 250. Tel mai ka sim ni nga. I gim lou kei leh. Chi lou ken. Na sem a rickshaw pu tu i gim lou a. Rickshaw pu a, rickshaw pu a lai kei tu gim lou kei lou leh maw. A tua lai tu gim lou leh. Huchi dan deuh khat a mi sang deuh sa sim ni nga. Khatvei huai kikal gamla lou tel lou a. 250 la leh tu. Ni khat a kha guk vei bang kuan man di, li vei kuan leh 1000. Toh leh maw. A ni kha 1000 ni maw, chi kai toh chi tel lou ma di lou. A sai om het lou min, amau ut dan ni mai, kinial leng la. Hong heh kha ding, ei vai hai man hon pha guih ding, i sual kha. Ei vai khat leh leh, i mi pha lou na bang dawk guih a, i ngam luat bang om thei maw. Motor bang heh ken pai ni ta lam ba chu kham te hon hon het la, a hon meh leng ngai sa la, hon tiat thei. Hon nai zong a lam chiang ba chu. Heh, gei gei lou chi bang zuai dek mai. Ai te kuma nuai gui. Ni lui khat ka ngam a ngam khat na, a kawm a kha a mang a ngam khat maw kai chia. Kum khiat zaw ka nuai pai suk a taisan beng beng deuh chi beng sa. Huchi tu na hoih lou di, chi bang ngaihtuah leh. Koi se niam ka phalam phal lou mai ma ei leh bang leh, i thu tuah lou dek chi ai. Huai leh kina pha ve ni, pilvang ngai mahmah singtang kipan hong pai ta niam ten leh. Singtang khosak dan e chia, nitak kho puan pawl chi mah hilou di. Naupang mah chu nungak khel thei hial lai kei nak uleh. La pawl zil hoih kei nak uleh nungak tangval ve pawm pawt pawt khol kei leng. Ei hong mu nuam deuh te na hoh mai leh uh. Chih dan deuh maw. Mi mu na pom leh ei hoh mai leh hang. Chih dan deuh kha na om in a, pilvang deuh leh hoih mahmah di ngaihtuah. Laisim mah leh thei tawm ching leh ching. Lai na, pia sim mi, 100 sim leh en 500 vei bang sim leh, ei leh siam mai di hi. Chih dan a ngaihtuah leh, hoih ding ka ngaihtuah hoih ziakin a, tua lai te tuh kisai deuh kon gen leh tua teng ka chi ai. Tuni'n a, kum 7 chinna toh kisai, kum 7 hi, sagih kichi Laisiangthou i et chiang a, Pathian number a kichi a, complete, bukim, etcetera lam deuh ahi ziakin a, kum 7 chih tawmchik himahleh, Pathian in i neih saptuam mi khangtou bukim simna khat om ta. Bang ziak hiam chih leh, hiai lam i et chiang a, pastor pension bangmah hiam om ta maw. Pa tang la sa chih theih upa bang na om chih bang kha hoih mahmah. Tulai kha khangtou lou hi di. 1980, 79 chih lak vel a, singtang i khophat lai hansip a ka va hoh leh, biakin a taklam leh veilam a tu kha, pitek leh putek a tam a tam lukang kheukhou mai ve uai. Tulai khong chi den biakin a kimu nawnlou sim. A nuh ziak bek uleh khollou. A kang manlou a kisi mai thei tak. Chun ngaihtuah sak a. Huaiziak a kua hiam khat uh pastor Tualzam in a baptisma tui tak a tangsak hi ve. Upa dek sim khat hon piang thak in chin. Ya, ya, dingin, tui tak a baptisma tangsak in a lutu khut ngai. Thumna neihsak leh. Upa dek tai chiang a, a lungam chik a diam a. Aha, amen chi khit ta nung, khin in chia nung lam a. Kal thum hiam suan puk kha dek. Nungtolh dek pah sese. Nungtolh bai kisa sim di dan e. Chi bang na na om khou ahi. Huaiziakin a, a nungtolh choi pah kei a. A lungam chik a diam a. Upa sim toh. Huaiziak a nung khin kha dek di dan e. Chun ngaihtuah sak ua. Huchibang na om thei ahi. Huaiziakin a, tuni'n a, Haizang kichi kha. Kanan gam leh hi, bawlnawi leh khuaizu luanna gam leh hi, lohchin theihna gam, sum zon theihna gam, kiloh theihna mun, dawrkai theihna mun bang leh hi, huan a, laisiam theihna leng hi, lam tuamtuam a khantouhna, leh sum dawn theihna leh khosakna baihlam zaw, muh theihna lai in a, A pang phial kha vang leh tehtengkol pang sual bang deuh a, tui toh kiden na thei manin. Pilvan mahmah kul ahi. Nidang in a, hiai a, Tipaimukh Road sial lai in a, Pioneer te kiang a pang phial kha lak lou te hi, tengkol tui toh kiden na bang deuh ahi chi ua. Numeite bang leng kiau thei khol lou napi a na kiteng thei bang na om. Nou a pau thei maw, na kiten maw khu a chih leh, kiten na din pau thei lua leh ngai khol kei chi mai maw. Huchia kha, numeite kha ngam sang hi chi bang deuh khat na om sa mai. Huai leh na pilvan huai a om a. Phaizang hi Vualzawl na gam, Bawlnawi khua chu luat mai lai lai na. Siatna leng a di mahmah manin. Pilvan ngai na na hi ahi. Nek leh dawn, tep leh muang, thil chin, mi gom tak khoi dan a om mai lou in a. Ei sia leh phe na chin tak a, a manpha leh manpha lou en kak a, deihtel siamna toh khosakna mun ding ahi chih theih mahmah ding. A diak in a tuailai leh, a naupang lam deuh te'n a, poimoh mahmah chih thei leng i chi ahi. Tuni tak in a saptuam toh kisai, tau hon gen leng i chi a. Saptuam i chih bang chihna hia. Saptuam kichi hi, Greek pau in ex kaleo a kichi a, ex chih chu out of, a kipan in chihna hia. Kaleo chu ka sam. Khomial sihna leh mangkhatna kipan a sapphiakte chihna bang ahi. Huai leh ken a kipan a Christian a sapphiak a, hotdamna tangte genna, huaite kipawlkhawm ahi. Huchi leh na saptuam e sana, saptuam genna chi nih om a, khatna, Universal Church, khuavak nuai saptuam kichihna bang a om a, huan a khenkhat a local saptuam, tualsung saptuam chihna om a. Bang ziak hiam chih leh, khuavak nuai saptuam i chih chiang bel ei saptuam kei lou, khovel a saptuam tampi om a. Huai piangthak tengteng kei leh Pathian in hon muhdan a kha, khat a hon muhna hi dan ahi leh. Huai tengteng kei leh genna kha, khuavak nuai saptuam, Universal Church, ahihkeileh invisible, en i muh lou saptuam a kichi ahi. Huan a visible church, muh theih saptuam ahihkeileh tualsung saptuam a kichih chiang in a, veng khat hiam a biakin khat a kaikhawm saptuam mite genna ahi. Saptuam khat a kipawlkhawm, thukin khat nei, huan a Khrist bekhawm leh Pathian bekhawm a, Pathian na semkhawm ding a kipete chihna ahi a. Himahleh huai lak ah tuh a tak leh leng om thei lai. Tuni mah leh i biakin sung a kha om teng, i tak a piangthak khol lou maithei hi. Piangthak om ding, piangthak lou leh om maithei. Nungak hai nga leh a pil nga maw. Huai bang leh hi lai maithei. Buh tak leh buh lem po khawm lai leh hi maithei hi. Tualsung saptuam a bel, mun khat a kikhawm teng hi mawk in chin, piangthak teng hi a hilou hi mai sa lam te maw. Huai leh a tak leh lem om lai manin a, tualsung saptuam khat i biak lai in a, kei a tak ka hia a lem, chih i kingaihtuah i kichetna poimoh mahmah di ta, chun ngaihtuahsak ahi. Tuni in a nang na kithei dia, kei ka kithei dia. Huai hi pilvan mahmah ding ahi. Chi thei leng thuai sa mahmah ahi. Khovel a saptuam hi nih in a kigen a, khuavak nuai saptuam chih chiang en i muh theih lou himahleh, koipeuh saptuam a om himahleh, Khrist a hinna nei piangthak taktak teng Pathian in pumkhat a hon mu in chin. Huai teng kha khuavak nuai saptuam, ahihkeileh kimu theilou saptuam kichi. Huan a tualsung saptuam kichi a bel mun khat a Pathian bekhawm, biakin khat a kaikhawm, a tak leh lem leng tonkhawm lai. Buh tak leh buh lem om. Nungak pil leh nungak hai ngate bang dan a om lai hi chih thei lehang, huaisan tak a kei a koi ka pang hiam chih mimal tak a i kiatna ding hi chih thei leh i chi ahi. A leh saptuam kichi taktak bangchi hun a kipan ahia? Mi khenkhatte'n a saptuam kichi hi, huai a Genesis bung 3 tang 15-na, gul suan leh numei suan kidou di chihna kipan kipan tai a chi zezen ua. Huai tuh hi hial lou hileh kilawm in ka hihna om a. Huan a khenkhatte Genesis bung 12-na, Abraham sapa omna pen hi saptuam kipatna hi chih bang a leh sinsak pawl a om a. Himahleh tua dik chiah lou lem chihna om a. Huan a khenkhat Baptist lou zezen a, Baptist pa Johan un a, Baptist saptuam piang in huai leh Baptist saptuam hiai chi zen a, Baptist lou zezen pawl leng a om ua. Dik i sa pawl kei ahi. Himahleh Laisiangthou i et chiangin a, saptuam kichi a pianna dingin a Khrist tatna kha bukim masak, Christian tatna nasepna cross a neih masak ngai. Huan a Kha Siangthou piak a, Kha Siangthou baptisna, saptuam sunga phuhlutna, huai kha a om ngai chih kichian om ziakin a, saptuam kipatna taktak tuh Pentecost ni ahi, i chi ahi. Thukhun Lui a om nai kei a saptuam himahleh, Thukhun Lui gingtute toh Pathian in a, amau toh nasep ding dan leh hih ding dan a tuam a nei a, saptuam kichi gei tuh Pentecost ni a piang ahi, chih i chiamteh ding hoih mahmah leh i chi ahi. Covenant saptuam kichi tulai NPCI te theihte bangin hi, amau hi, Genesis bung 12 a Abraham sapna pan saptuam kipansak hoih manin a, saptuam a ding a thuchiam om teng, kum sang lalgam a ding a thuchiam om teng, tua saptuam mun a saptuam in tang ta. Huai leh kum sang lalgam a taktak chi om tuam lou leh, saptuam in a tua hun om tai chih bang gindan a nei ua, tua hi ei gindan toh kikal ai chih theih ding ahi. Huan a, Church of Christ te bang leh, tu saptuam mun kichi kha, kum sang gam ahi, chi dan huai a. Guk pia khat nei, ei saptuam upate'n a tut khawm leh, Church of Christ te naupang tangval te aw sim khat bang lung mawk in. Nou ECC lai ve. ECC kum sang gam na chih bang zong om dek lou dia hi. Nou leh nou kikhem neu che ba pau tel pau mawk hi di. Chi leh Pa Lutpau hia koi khat in a, bawi na khawl zual di. Zan lam kau masa in tui liam kuamah, bawng la khat ngen ne lai ve aw. Chi. Kum sang gam a tu lem na leh muan nam dei mawk chia na kau masa tui liam kuamah bawng la khat ngen a ne lai ve tu. Kum sang gam tu dek lou ai lem na leh muan na gam chi kha. Hilhchetna na gam dan hi. Dawng kha lou bang na chi na dawng kha lou te lou ta na. Khup leh hi dan hi. Huai ziak a, zan lam kau masa tui liam kuamah bawng la khat ngen ne lai ve aw. Chi leh lem chen. Huai tong chi ka dawng chetna hi mai hi. Huai ziak hiam chi leh, Isai bung 11na keu sim neu chi leh, huai chen a chiang takin a gen a. Ngial belamnou toh om khawm ta di, ngial bengkelnou toh om khawm ta di, bawngnou leh humpina kaituanate, ganvak thaute, gamta khawm di, naupang nou pi zungzung di chi dai maw. Bawng leh bawngpi gamta khawm di, a nou leh a noute bawk khawm chitchet ding uh. Huan a humpina nelkai bawngtal toh buh khawm ne khawm di, naunou leh lai thangkong ko gei a om hiatkhiat ding, thangkong thang. Toh mi bangmah lou lou ding, gul, gul a pu phai a. Naunou tui leh tawm san te gul leh pak ko gei a. A khut na ding, bangmah lou lou ding. Ka tang siangthou ko ko gei na na lou ding. Kum sang gam a taktak a, maban a tung lai ding. Tua manin, tua hun chiang a kha, lemna leh muanna nei manin, tua tung nai lou chiang, na hilhchian lou dan ahi. Kha tua hun mah bel Israel te gingtute, huai gingtute tengteng, Pathian seh dan khat a nei a. Himahleh saptuam kipat tung a kipan a, Pentecost ni kipan bel, Jesu Khrist tatna ziak a gingtate tengteng, Juda Gentile chi omlou a, pumpi khat a Khrist saptuam a Khrist a hon khawm khawm ahi. Chih tuni chiamteh ding poimoh mahmah ahi chih chiamteh leng chi ahi. Huan a saptuam kingakna bang hi hiam? Roman Catholic te'n saptuam kingakna hi, Peter hi amah Pope masapen ahi bang ana chi ua, en di kisa kei ahi. Khenkhat te'n a tuamtuam ngaihdan a nei himahleh, tua di kisa thei kei ahi. Huaiziakin a, Laisiangthou i et leh, saptuam kingakna suangkhum kichi lai dan tuh, Pope masapen hi, Peter hi maimai lou a, Korin laikhak khatna bung 3 tang 11na i sim leh, suangphum leh khitsa foundation, bawl khitsa nungak suangphum dang kuamah na leng thei ta kei ua. Huai suangphum tuh Jesu Khrist ahi, a chih manin a. Khrist ginna a piangthak a tua kingate tengteng. Huai kha hi ziakin saptuam lutang, saptuam kingakna suangphum tuh Jesu Khrist ahi. Peter hilou ahi. Chi thei ding ahi. Huai tua chiamtak ahi nei a, kiptak ahi leh ding, i kingakna ding ahi chih phawk leng, uthuai sa. Tuni'n nang hinna, Khrist a kilamkha hiam, kilamkha nailou pi hiam, chih bel i kivelna ding ahi. Hiai saptuam ah i tel ta, kum 7 ching ta. Kipahhuai mahmah, mun tuamtuam a kipan a Pathian in mite paikhawm a, vakzang mai lou, ututna, vialdian mai lou a, hiai saptuam khat a kilawm khawm kha kipahhuai mahmah hi. Hamphathuai ahi. Khenkhatte, upa nangawn maw leh singtang kipan phaizang, hong pai phaizang tun chiang a, a ngeih lou lam hi, a ngeih lou lam hi a leh kithei lou in. Biakin mawngmawng kimu nawnlou bang mai mah hi. Dawrka makai khat, heutu khat, makai khat i chih bang leh maw. Mangthang mawng koi lam tung a chih theilou bang leh om thei manin a. Hiai sang mun a Pathian bel i paikhawm thei a, kilawm khawm thei a i om hi, hamphatna thupi tak ahihman tuni'n a. Ginom tak muanhuai tak i om ding ahi. Tulai lamdang ka sak mahmah, Sunday School ka la zeuhzeuh a, Hebron veng ah. Min khum kha, hun khop tak kha chiat in. Biakin ka Sunday School hilh a ka pan teng a, attendance min sam hi vel ua, kha record hon pe sek uh i et leh. Kai kim chiam ngeilou mawngmawng. A kaisa kailou tam zaw gige. Biakin kai kal a bang hih mahmah dia chih ka ngaihtuah thei zou lou ing a. Huai biakin kai sung Pathian ni zing biakin kai sung hon chih tel a, a manpha phatuam lou tel. Khovel a i om sung a dia na, mek lou tel khong hi deuh mai deuh. Hon hih leng uthuai phial dan ahi. Om dek gingta lou ding a. Huai kikhop sung a kikhop gigete mah a kikhop lou kate zat dan siam un chen. Kikhop nite zang theiloute kha, a kal lak hunte leh zang dik lou ve ding un. Koi mahmah dan ahi. Hotel kha tutu mah, pawng hou limlim. A pil pen na i ngem uh teng va gen siasia maw. Chih dan hi baihlam pi khat ahi. Huaiziak a khovel pil, chih maimah bang lung kha kei manin, pilvanhuai kisa ahi. Hi tuni ngaihtuah thak in a, Kanan a Pathian hon koih, bawngnawi leh khuaizu luanna gam ahi. Kipahhuai ka sa, Pathian in tu muanhuai taktak hon pia a, pa toh hoih taktak bang hon ban piak tou a, bangzah hiam na nei ta ua. Mi kibang lou hi a. Khat hoihsak ziak bang a dang teng bang amah bangmah i teh mawk chiang mi hoih khol lou dan ahi. Kibang khol lou hi. Chih leh phawk ngai lou maw. Mi tengteng kei bangmah i den a kei ngen toh kithuah leng tu kituak khat lou di kei ve oi. Ka chi ve. I ngaihdan kituak chiang kituh maimah thil teng kituh gawp e buai buai huai di dan ahi. I ngaihdan kituak lou sim lipliap a om leh kihou thei zaw hi dan ahi. Nupa bang leh lungtom nih kituak kha maw leh kinak gige sim a om ve. Numei pen bang numei zaw deuh ka hi chin hong dai thei kei zaw na, hong hi deuh bau sim leh na thei huai lou di dan hi. Kei numei zaw deuh chin na dai thei deuh leh chu dam mai in chin. Huai bang dan in. Kei bang ka pian ken dan a kha mi gen hak zek sim a piang kha in a. Numei bang chu hon thu zoh nop leng ka thu mang leh, ka theih louh kal a thu mang kha dek in tai na. Hon sel sel thoh dan om kha deuh chu sel sel but dek hi gingta lou ve ngou. Lungkham huai lou di mai. Om khawm thei lou kia di chi dan. Hileh a thu man uleh chu ka gingta, ka theih louh kal a thu mang kha di. Chi dan lou ka lau lou ka. Ka theih louh kal ka mang lou kha di chi lau sa dan. Huaiziak a i kibatpih gei toh kiteng bang hileh hi ve lou. Tangval tengte bang lungsim kibang bang khel nungak khat kei leh ve suai sa maw leh buai buai huai di huai maw. I tuah chiang ngei lou tangval te kinak gige sim a om ve. Nungak teng bang tangval khat kei hoihsak sak khawm leh buai buai huai di dan hi. I hoihsak lou kibang khol lou. Hai khet, Birarana, ko sum ka zil lana. Ning, mataten, pasal khat ama khe bai. Unau bai thei te. Numeite na ngai ngai, chu dia, vel auto na sol, thei ve se ngai. Kuva lei di khosol, la dia lei di khosol, kuva lei di khosol, se sol thei. Aman kha a numeite bek teng puak sak e, nungak kha chu in chiang. Pai lek lek in. Oh. A leh nungak kha class apan hong mang bengbeng chi leh huai numei kithuahpih pi khat hong mang bengbeng chi leh. Amaute gel na na ki lou kha dan na na hi. Mi ngaihdan na khe bye bye toh chi leh na hi leh. A khe bye bye kha khat in ai ta nai na hehpih lou dan na hi dan hi. Reverend Thangsuan te nupa kichiam nui a. U Thangsuan a khe bye bye toh. Tinu nang na mit a let let toh. He tuan khol lou. He san se se lou. Ai da ki lou kia kia kia. Kia kia thei kichiam nui uh. Zingsang, eni ta, alum na nung pet, alum na nung pet pen, thou silen keni. Tin lupna kia ba dingin, tin ta ka lupna tawm lut tou. A masa pet pet tu, thou silen khe lou. A nung pet pet kia di dep pet, chi lang tou kichiam nui mai ma da. Oi, ya ka keu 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 a. Hileh kichi ziau ziau lou. Huai dia ka lungsim bang leh kibang vek khol kei leh kitheisiam tuahna a om leh hoih na hi dan maw. Kei bangbang mi tengteng hi mawk leh theilou ahi, mi tengteng leh kei bang lou di ahi. Chi bang mi kei bang leh khat vei ka tanchin ka gelh leh. Lung a lungtom leh, a lung a lungbuai thuah. A git a git lou, mi git a mi git thuah, chi bang ka gelh suk leh. Lawmte khat hong sim in chin, kophak lou leh kilawm. Kophak khol lou. Hon ze bawl sim in hon khem bawl sim a nih leh chin ken thuah phei se lou ahi. Hon bawl nuam phial leh. Hilou ta non ih na non suai zou khol lou di. Hoihlou non sa na bang om leh leh chin mi kiang hon a va gen hon gen sawn leh chin gen se te heh lou di. Ngaisiam pha lou. Himahleh, hong pai veve na mu chi deuh ve teuh. Hon chi leh chin heh lou te tuk di ka maitang a. Huchi dan khat ka hi, a lung a lungtom toh, a lung a lungbuai toh thuah ka hi, ka chih leh nuih a za sim a. Kop theih khawm ka maw. Huai dia ka huchi dan na min, khat kuam mang leh huchi dan hi chi thei ahi. I zohna ding a, hita. Kum 7 chinna toh kisai i tunna a, saptuam thiltup te lak a guk khawng kon gen dia, tom chikchik in a, huaite kha i zohna ding ahi. Khatna, Pathian phat leh pahtawi thupina i piak semsem ding ahi. Khovel a mite damsan bang hiam chih leh, Pathian phat leh pahtawi ama deihdan a hing a, amah thupina phatna leh pahtawina piak ding ahi. I nek i dawn thil khat peuhpeuh leng Pathian thupina piak ding ahi. Huan a i thilhih bangkim leng Pathian biakna chin ding ahi. Pathian toh khai a, amah bia miten khai leh thutak a biak ngeingei ding ahi. Chih in Johan bung 4 tang 24 a chi a. Hebru bung 10 tang 25na, khenkhatte hihdan bang a na kikhopna uh tawpsan lou in mi piang nai hun uh na theihna, kia suan tuah semsem un a chi a. Huaiziakin a, Pathian biak phat leh pahtak kha poimoh ta ngai le chin. Kanan saptuamte ni, Pathian in zing a biakinn kai lou ka om chiang om theilou ka hi, chih bang a lungsim om vek leh uthuai ka sa hi. Biakinn kai lou a om theilou, mun dang a pawt theilou ahi, chih kha na lungsim a belh leh ka ut mahmah. Huan a Dolkha kikhop bangbang na kikhop ka thei kei, khenkhat Dolkha kikhop kha a committee member teng a di sau bang ta ahi. Huai Dolkha ten chu thu poimoh puan leh chu biakinn a, Pathian ni zing a nitak a puang nak khem uh. Bang ziak hiam chih leh, numei toh khawng in puang leh a committee member te ken za kha di ahi mawk chiang. Kanan te tu chi kei leu chin, na huchi kei ding ka gingta, kipahhuai ka sa hi. A nihna, saptuam i chih khovel a tangthu va gen dia om hi. Ei sawl leh hon na chialpi a kal lak teng a bawl ding ahi, camp bang, crusade bang, in lut chialpi bang leh bawl ding ahi. Tua ban ah, gam zazaw khovel a leng missionary nasep sep ding ahi. Huaiziakin a, khenkhatte'n a, ei sung i zoh chiang mun dang a sep pat ding hiam, ei gam sung i zoh chiang chi mawk huai kha lou ahi, Bible a et leh. Nasepte bung 1 tang 8-na. A bang bang leh Kha Siangthou na tung chiang thilhihtheihna na nei ding ua. Jerusalem ah, Judea gam ah, Samari gam leh kuabang pha ka theihpihte na hi ding uh, a chih kha. Sappau in chu ka theihpihte na hi khawm ding uh. Both in Jerusalem, in all Judea, and Samaria, and to the uttermost part of the world, a chi a. Both in Jerusalem, both in Jerusalem, both chiam sese, huan bang gen. Ei lak a, tangthupai gen kawmkawm a, a kim a pam ding gen, no. Ei kiang zoh vek chiang mun dang chih mawk mai theilou. Ahi. Tua manin a, hotdamna tangthu gen ei sung leh, khovel gam zazaw a kigen ding poimoh mahmah, tu leh a kiton a pai ding ahi. A nihna, a thumna, gingtute khalam a hinkhua kilamtou ding, diktatna, thutakna leh siangthouna ah Khrist batna, tua chu Khrist batna i khan ding ahi. Galatia bung 4 tang 11-na. Naute aw, noumau ah Khrist siampi chin a om masiah, nau pen kon deih ahi, sawltak Paul in a chi a. Ei gingtu mimal malte kha nungtolh zihzeh chih lou ei Bible deihdan maw. Piangthak lou la ut, Christian hat lou lou nungtolh hi ut maw, chih kha tulai tam hi maw. Pathian thu a nungtolh lian chi lou in. Christian te hinkhua Pathian thiltup a tangtun ding tuh Khrist bat ding chi maw kei leh gingtute. Sawltak Paul in huai ding a, Kolosa bung 1-na tang 28, 29-na ana gen a. Ama nasep dan hong gen chiang hi lou chia chi ahi. Thupi ka sak mahmah tuh chihna chiang. Michih Khrist a hoih kim a ahihkeileh piching a ka piak theihna ding un michih vauhilh in, michih pilna chiteng a zilsak in. Amah tanchin, Khrist tanchin ka gen zel uhi. Huchibang ding nakpi tak a keimah a sepsak thahatna teng zang in theihtawp in ka sem zel ahi. Gingtu mimal malte Khrist a bat ding uh, huai kha ka sawm pen, ka tup pen, huai ding a sem ka hi chi ve sawltak Paul in a. Gingtu nang leh kei kha nungtolh ding mawk lou, khemna sepna pai ding mawk lou. Nidang a i thil chin luite, zu ruhte bang zuak kik nawn di, damdawi khamtheih leh damdawi pai nawn di. Tem leh muam thil chin hai a haite bang tua lam a kik nawn di chihna hilou. Numei pasal kal a thangtatte bang leh tua lam a kik kichi dan hilou na. Huaite nusia Khrist bang a khang di, Khrist bang semsem di. Chih Pathian deihdan ahi. Chih a thumna hi leh. A lina, gingtute khat leh khat kilamtuah ding ahi, kiasoptuah ding ahi, chih siamte leng i chi ahi, kisukhattuah sawm ding ahi. Huaiziakin a, i kilamtou chiat ding uh. Ei mite lak bang a tua kal lak in khat leh kigensiatna leh siam lam hi kha deuh a chih simsim in a om a. Hoihna lam i kigen lou khol lou, kipahtak lam kichi khol khol lou. Hi sak lou om chih kigensia, chih dan bang baihlam mahmah. Khua khat a va pawt in, tangval veng dang a pan a, khua dang pan va zin hong tuailai te'n a, nungak khat mun a, ya nungak hoih ne, hoih nai chin maw. Chi pah mawk hi. A hoihlou khat gen sawm. Kou veng nungak te hoih ve guai ve, hoihlou lam lou, kamsiam lou, kizen lou lam lou, chi suk mai, suk mai lou ia. Hoih ka nungak te hoih sim na, kin be ben sim mai khat chi suk pah mai. Ahihkeileh kam thei na sim mai. A thana, thana hi, kizut zut in dan, te khut a thei zut zut, chi tu mai mai. Lou kuan leh siak leh ni lou ai, chi mai mai. Lou kuan leh tung chia leh siak leh ni kha lou chi dan leh, lou bu ka hik khawh en khawh mai mai. Na sem lou a ki, na hon chi dan ai diam, chi dan ai diam. Huchibang hilou na. Khat leh khat kilamtou di. Kibawl hoih sawm di. Kipahtawi tuah di, kipahtak tuah di. Poimoh mahmah Christian te ding ahi. A ngana, Christian te thil hoih ding a Khrist Jesu siam a om hi. Thil hoih ding a Khrist Jesu siam a om in amah khutsuak hi uai. Thil hoih tampi sem man leh kigah suak ding ahi. Huan a, a gukna leh tawpna ding a ka gen nop tuh. Khrist hong pai pah mai thei ta ahihmanin, mansa in kul ka sa hi. Bang ziak hiam chih leh khovel buaina i et mawk leh, rapture sang a leh, tribulation a lut dek hi lo, sak si mahmah maw. Ti i bang e chia, Syria bang chu lungkham huai te, Syria do a ui ni. Si mai ve, a thupi ni maw. Syria a gam sung ah gal kidouna om den chi mai, lak val si te loi maw. Ei kha, unau te thei khet lai a, ka thum val le khoi si le na, kisa mahmah ni tawng sia kai dia ma. Leader te bang chu lak val si na gal kai ke le ka ting kam te ka te ka ki ba ba tu cha ka, a si mang toh lam ka na na sa ka di ma om hi mai maw. Khovel tu bul ki muan maw. Ei lam a, kholum i si la ko sa nem ma buat he, to ba tu le ta le mai ma chi kha. Huchiam in, natna chi tuamtuam, tu ma deuh bang leh, Japanese encephalitis bang om mawk maw. Nidang a i zak ngei lua lou. Bang ziam si man. Tu bang leh bei lellel bang leh. Himahleh a tamzaw bang kidam lai, no, kipahhuai mahmah. Va kikap di chi un chin, va kikap khong leh kikap phit phet effective pah di chi lou. Bang tan hiam phit chia. Huan na sem pan di chi zaw mah lai. He, huai si mi le kila. Kithaman lou bat na khat. Ai, kikap lou sa ni, kikap e lungnuam sa ni min chin. Kithaman ai diam chi si mi na ma. Kikap e kap lou di thei unau te, kong kap, kikap u sin ka hohpih leh, ka va dim tou leh. A mi kap te ka theih te na om kha. Ka lou e nang kikap lou nang e, kikap e, kiguih mawk e, va kikap khai na. Kikap hi mai. Kei leh kikap lou kichi dan. A va tonpih khai leh va kikap kha bang la kina. Hoihna khat om, kikap phet leh tu i lungkim zaw zek, i leh kila. Na sem pah lou na chin kilungkim zaw zek. I lungmuang zaw zek in chin. A dan khat om bang la dan ahi. Sem pah di bang kisa sim dan ahi. Khrist hong paina nai ta mai thei ahi. Swine flu, bird flu, chih khong maw. Dengue, chih khong. Tua chiang a tua Japanese encephalitis, JE bang chih na na junior engineer chih na tui lou hi maw. Japanese encephalitis chih na hi maw ken. A damdawi leh om mang lou pi khat hi sa mah lai chiang a. A kikem baih te chu pilvang tak hep uleh dam thei sim dan ahi. Dengue bang leng bang ziam hong si kha man ahi lou i gam a maw. A test ua ngak un a damdawi treatment leh bangmah leh a hih hilou di hi man lou. Test leh ko a result suah toh amah si kiton kibal ken kha thei ta ni hiam man. Tua man a khovel a i natna bang leh lauhuai sim sim mai man in a. I theih ding tu hiam man. Khrist hong pai guih thei. Hebru bung 10 tang 27 na. Sawt lou nung chiang pai ding, kuan pai ding a sawt lou ta kei, tang 37 na. Sawt lou nung chiang pai ding, kuan pai ding a sawt lou ta kei ding. Ka mi diktat tuh ginna in a hing ding ahi. A nungtawl leh bel ka khan amah kipahna himhim neilou ding chi man in a. Tuni in a, Khrist hong pai guih leh a tuak leh mansa om in a, saptuamte. Si guih diam leh leng mansa om in a, hing zek lai diam leh mansa om ne, tu ka sa. Huai khovel i thei kei a. Toupa tuak ding a mansa na siat ni. I saptuamte hi, Kanaan te i tuah ding a, kisa thak ni. Kisual thak ni, nungtawp nem nung, bah nem nung, buksia nem nung in a, om kei ni. Ai zang hon chih ziak in a, khovel hoihlouhna te, lam in a, Khrist toh kizui in a, tonkhawm in a, manpha tak in leng chu ka sa. Tuni in a, kum 7 chin toh kiton in a, Pathian bukimna number 7 mah bang in a, eite leng, Khrist batna khang in amah toh tonkhawm in a, Enok bang khop in a Toupa toh kinai tak a ton in a kalsuan leng ka sa. Pathian in tua ding a saptuam dan buazaw leh ka chi ahi. Pathian thupina tang hen. Amen. Thugentu tungtawn in a thugen manpha tak Pathian thu hon gen ziakin ama tung kipahthu gen a. Den chiang in a, biakna zoh chiang a tuailaite'n a la zil ding, la en ding, la putpa tungtawn a kipuang ahi, na thei leu chin. Tun a maban a pai dia, kipahthu genna, Upa S. Kumzasuang, Local Chairman, amah hon pia hi. Leh kipahhuai a, tuzan in a, kum 7na mel hon musaktu biakpa Pathian tungah kipahthu i gen masa a. Mipite'n a hiai ngaina taka, a neu lian, kuapeuhmah te ka khangte, i paikhawm siausiau ziakin, Pathian lamah i lunglut a, Pathian i ngaina ahi, chih phawk thakthak in om a. Hih di tampi taisan a, kum 7 chinna, Pathian hon muhsak, kipahpih taka neu pen a lian pen tan phang paite tungah, Pathian min in a kipahthu ka hon gen masa hi. Tuzan in a i program a omte hi a bul a pat a tawp tan i zang zou a, CBCR number kipiakte bang, BD, BCD te bang zang zou a, phatna la nuam tak hon sa ua, BDF te leng tua bang in a, BYF te leng. Ahihkeileh Pa Khamzanang te leh a lawmte bang in leng phatna la nuam taktak mai hon sak ziak un a, tuzan in a hiai kum sagih chinna toh kiton in a Pathian vualzawlna tan a kum sagih tan ahi, Toupan pichin lam hon nawtsakna hi chih phawk om man in a kipahthu i gen ahi. Nau piang hi kum 1 apan a sim tua kum 7 te hi phatna la sa thei om nai khol in ging kei a. Nau ngek kum 7 te phatna la sa thei hi om din ging kei a. Plep khong ahi pan dun ging ta a. Ahihkeileh class 1, class 2 kan ahi dun ging ta kei a. Himahleh tuni'n a Pathian lunglutna taktak a, Pathian in a mite hon zat chiang ahi, kum 7 leh la upa bang leng phatna la thupi tak hon sa sak mawk ahi a. Pathian i tung a hong lungkim taktak chiang a, a biakin hoihtak Toupa'n hon pia a. Huchia kum 7 lel himahleh nungak tangval chih hong om, nu pawl lasa pawl, naupang heutu lasa pawl, papi lasa pawl, nungak leh tangval lasa pawl chih khong bang leng hong om thei man in a, i sak tuam ahi Pathian lunglutna hi chih phawk a om man in a, Pathian tungah leng kipahthu i gen ahi. Tuzan in a, i kikhopna video hong kap i lawmte, heutute chi diam a, phatuamngai taka i hun zatna a bul apat in hong kap ua, tuzan a kei bang tuai taka ding ka, ka lem leh lang kha dia. Khenkhatte lem lang kha lou leng om diam a, zinglam chong suah chiah en dia, kipahhuai mahmah hi. Kanante naupang chi kichih lai a, i biakin a hichibang ki a khe ding lel lam khong om thei ta hi, manpha mahmah leh thupi kisa ka hi. Huai banah tuzan a i thugentupa, i heutupa hi. Heutunu toh a nih in hong kizui thei ua. A kipahhuai petmah mai a. Amah hi, papite chih dan leh amau hi, thugen di tun tak kher a i gen dia i chialna kha, seklingte leh i tel deuh leng ahi a. I deih a, i deihna tuam leng a om a. A ziak tuh, 2009 kum October, September ni 15 a, i biakin hiai pam a i neih lai a hon honsak tu ahihman in. Den chiang a kum 10 chin lam, Jubilee lop lam chiangin chiang ni va chi leh la, upat sim tak hon teksan di lauhuai sim in chin. Huaiziak a a hal lailai suam a toh kizang ahi a. Huai banah Pathian zakdahlouhna deihsakna tungtuan leng a hon pia deuh in i thei a, i kipak ahi. I haksatna tamlou chik kon gen zual dia pam a i tel, i biakin neih lai in a. Biakin hi hei tua heutupate makaih mahmah in a, biakin plot guk i nei a, a mun. Huai ah biakin kibawl a, Petrol te inntekna in biakin kibawl a, headquarter in leng pan la ua, division pan la ua. Huchi lai in a dai um chiangin a, i inn a neu lou mahmah mai a. A pam a te la neh theilou, a lehlam pang a te la neh zoh di hilou a hong om lai in a, a kil khat a inn mun plot khat zuak nuam om zenzen in chin. Ahihleh huai kha bangzah man di chi dawk chiang a, lakh 3 leh sing 5 a chi a. Lakh 3 leh sing 5 ka nan saptuamte la kinei mawk lou ahihman bang lou di daw chi'n a ki om a. Huchi lai in a tua heutupa kha a tam bei dektak a i sim toh office a va kihoh in chin. Bangteng leh heutupa, biakin la na theihsa hia, a mun leh mual neu lou mahmah ahihman in a, a kiang a plot khat zuak ut om zenzen in chin hia hi, non lei khiaksak mai kei leh heutute'n hoihlou dia hi. Den chiang a man in hong bawl leh, i gamtatna di om nawnlou di tua huai mun khong a kha, Luaichei nikhua a sa khawng gou a, singpi awmna khawng ka zat tuah hi. Chia vua kigelh leh, lungthul tel leng lamla ahi a, biakin mun di deih lua uh, lan, tangnuam tel leng deih lua uh. Inn bawlpih di tampi om ahi. Zan sek a kilei chiang a ka nante hi hon kipanpih zou lou maithei ahi aw. Heutupa hi chu hi tham ahi, hileleng hon theisiam hamham lechin Pathian min hon ngen kei chia va kigen thakthak chiang a man leh. Ahihleh petition hon gelh lou chun gelh a, ni thum kihal lou in a, ka na saptuamte lak thum leh kim lak theih di sanction hon pawtsak ua. Pathian hehpihna amah tung a hong tu in a, huchiin huai plot kha kilei mawk dan ahi. Hiai kong ngaihtuah chiang hi, heutute'n hi ei lawi hi, aknou kip tak zet, voknou kip tak zet hon keng taktak uh ahi chih muh theih in om a, tuni tak a paikhawmte hi. Amah ka chih ziakin amah na hon deihsak a, amah ziak ei chi maw chih ngaihtuah kei man. Pathian hehpihna tungtawn a angvanna chi khat tang hi ziakin, tuzan in a hiai tungtawn a leng, a khonung simpi hi lai mahleh Pathian tungah hi, heutupa tungtawn Pathian min i phat a, Pathian tung kipahthu gen ahi. Den chiangin i tawp chiangin a singpi kum sagih chinna lopna kinei di ahi. Sang leng nek di om a, singpi leng a lim a lim om di ahi a, kuapeuhmah in a nek chiat sawm ding. Mission Committee te'n singpi awmna mohpuakna a la ua, a hawmna vel BYF te'n mohpuakna la uhi. Department nih kithuah in kha singpi hon bei di hi ua, a neu pen a palian pen tanpha kuamah a dawn kha lawm lou a dawn chiat ding ahi chih hi tuzan in a i kizaksak ahi a. Hiai teng hi kipahthu genna dan kon nei dia kipahhuai petmah ahi. Heutupa hi tamlou chik behlap zual leng, a sepna ah kum chin tak toh kiton in a hon khawlsan, hon pension sak a. Hileleng heutu ahihna hi mang lou ahi. Heutupa Zamkhothang hi a pension nung in a, a sem laite sangin heutu ahi chih dan deuh in a, amah a heutu hihna mang lou mahmah ahi chih leng a zak in deihhuai sak thu leng ka gen ahi. Tuni tak in a heutupa hi a hong hohna kipahhuai sa a, amah hi tuzan in a kum sagih chinna lopna toh kiton in a kipah etsakna khat pe leng uthuai kisa a, EBCC Kanan saptuamte'n a, Dorka memberte, kuate'n hong pai di ua, hong pai unla, puan khat Pathian min in a ban leng chi hi. Dorka memberte hong pai unla, puan khat Pathian min in a heutupa i bat dia, amah leng hong pai suk lou di. Program kha bei di hi ta a. Lapite makaihna, i thugentupa late, Biakna La 295-na, Mah Chiang Suan Hang chih phatna a sa dia. Huai sak zoh chiang a, i pastor in a hun khakna hon nei ding a, den a chairman in a gen, singpi leh nek theih kong lam a, ana man ding ahih ziakin a, kikhun nawi nawi lou in a, awlawl in a, la in a dawn lehang, chih i kitheisak ahi. suk tou a pai in. Kum tampi pai khin ta. Nopna dahna zong i tuak hi. Maitai ni mai zong. Program bul a kipan a, a tawp tanpha bangmah buaina omlou a hon zohsak ziakin Pa Pathian, na min phatin na kiang kipahthu kon pia hi. Saptuam kum sagih melmu a hon pi ziakin leng na kiang kipahthu kon tun a. Na saptuamte lam chi tuamtuam a muh theih a khanna na hon piakte leh muh theihlouh a khanna na hon piakte ziakin leng na min phatin na kiang kipahthu kon tun ahi. Tuni tak hun a ka heutupa tungtawn a na thutak kigen, saptuam hihna leh saptuam hih dingte leh saptuam luput dingte kigente hi maban a, saptuamte'n ka khanpih ding gual zohsak lechin chi'n na kiang kong thum ahi. Tuin Pa Pathian in a Tapa Jesu Khrist a hehpihna leh a Kha Siangthou pawlna tungtawn a saptuam Khrist bang a khang zel dingin, Pa Pathian in a Tapa Jesu Khrist a hehpihna leh a Kha Siangthou pawlna tu leh tangtawn in noute tungah